Hmm. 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 Dol. Hmm. Dolo. Hmm. To. Hilaw. Hmm. Hmm. Grabe, It is Papa. Sarap. Mukbang na tayo, Dol. Oh. Talbos ng kalabasa. Itlog na hilaw. Atis. Gawin natin dessert mamaya, Idol. Luya. Sili. Sili, Idol. Pisa natin, Idol. Ito na. Muna natin sibuyas, Idol. Kanin. Idol. Harap. Talbos ng kalabasa, Idol. Hilaw. Mas masustansya, Idol. Pang diluto. Idol. Sabaw. Kanin, Idol. Iwi. Idol. Dolo. To. Hilaw. Pasama balik, Idol. Kasama natin. Talbos ng kalabasa, Idol. Dilaw. Sarap. Bagong nga ito. Masawang. Sibuyas, Idol. Quality. Papa. Sarap. Itlog ulit, Idol. Dulo. Hindi luto, Idol. Harap ng balat, Idol. Tosok tayo, Idol. Talbos ng kalabasa, Idol. Sarap. Luya, Idol.
Atis, idol. Sausaw natin, hilaw. Dol, atis.